Kita mana ka? Terus tahu terus. Pakai bok-bok. Ano? Atag na lang para pasalamatan. Bila balik sa ano to, biloy ng to, sobrag na parang biloy trend na. Wala man. Ticket mo na pabalik? Expiration date na tama na sabi ta. Waya tag na kay waya date. Hindi na lang eh. Ya tag na para makapasig. Bo, kapito mo ko to. Bag mo. Next time we will Spanish Filipino food. Unboxing. What's up namin? Babay lang tayo. Pwede. Ha. Pwede. Nakauno? Hindi pa. Para lang nila. Magula. Hinagan. Atau sila ya kali oh.
Sobra kayo. Wala pa gubra nila. Maguba oh. Oh, masih gubo niya wano. Tagal. Ikaw mo matutre ka na daw sa ito. Bla. Natalay. Karon na mapalay na. Chen! Hala, Chen! Bayin na Chen! Dito kami. Net! Tanang sa likod. Dito ka na po.